To było pięknie. W zasadzie to takie postscriptum będzie do tego naszego wysuchu z Kasią, jak my były we Hajdukach Wielkich, czyli w Chorzowie Batorym. I ja się tak trochę rozczarowała, bo wiecie, za moich czasów to jak się wjeżdżało od Załęża do Hajduków Wielkich, to była taka pustoprzestrzeń. Tam w ogóle była pierwsza giełda samochodowa, jak już tak trochę się ten kapitalizm u nas ruszył, ale jeszcze wcześniej, tam jak była giełda samochodowa, to był taki masny staw. I ja w tym stawie nurkowała, zresztą moja mama mi strasznie to zabroniała, ale ja tam nurkowała, bo tam na dnie były szczątki takiej jakiejś ciężarówki, nie wiem czy ruskiej, czy niemieckiej. W każdym razie po tym jak to zasuli, no to już nie wiem co się z tym stało, ale ja to jeszcze tam widziałam. Ale chciałam właśnie w tamtym miejscu stanąć i porozprawiać wam, że tu jest ta granica, że tu jest Załęże, a tam są Hajduki. Po jakiemu? Bo ja to wyforsztelowała, co znaczą Hajduki. Otóż jest takie słowo Hajduk. Hajduk to jest taki, bych padała, koniuszy, czyli taki służący do konia. Kiedy tamtego konia poczeso, go przyprowadzi, założy mu tam nie wiem jak się te uzdy poprawnie nazywają, wędzidła, nie? I to jest hajduk. I dużo ludzi myśli, że być może tam Kasik stacjonowały jakieś konie, że jakieś tam, nie wiem, może te hajduki tam Kasik mieli swoje mieszkanie. I ja jakże się dopiero zaczęła uczyć niemieckiego, to się skapowała, o co się rozchodzi. Zacznę od Załęża. Po staropolsku łęg to jest łąka. Za łęgiem, czyli za łąką, a więc Załęże, miejsce za łąkami. Czyli Załęże to jest miejsce za łąkami, a jak się dziwimy na Hajduki, to o co się rozchodzi? Łąka. Heide to po niemiecku jest łąka albo pastwisko. I dawniej tak widać spolszczyli ta nazwa na Hajduki. Nie jest wykluczone, że tam się konie pasują, albo i krowy. Także to może pożenili, także to jest, ale to jest moja koncepcja, że Hajduki to jest łąk, pastwisk.